Molweni, ndinamkela kwezaseTV ngesiXhosa. Uvuma ke usaqhubeka nokubuza uSibongile imibuzo nentoba ezinto zindaba ezothusayo azivileyo yena. Awuthi ndiza kubuza into eyi-1 ndicacisele nje. Useyiyo yona intombi ukuba yiyo noba sowuvele wabuma uthengise ngobuntombi bakho ukwenzela ubuzokwazi ubeka ukutya etafileni. Hayi uSibongile uye wathi hayi bo tata ndiseyiyo intombi ngeke ndide ndiyenze loo nto nawe uyandazi njena uhluke phi ngoku. Watata ke hayi ndiyakwazi wathi ke nake kuthiwani wathi omnye yinto ethethwayo apha endaweni ndive iindaba wathi ayikho loo nto mna ndiyafunda eThekwini. Wabe sesithi lo tata hayi nam bendisothuswa yinto yoba nyhani le gross inintsi kangaka uthetha into yoba yimali oyifumene kwibhasari nale mali wenza ngayo ii-tutorials le. Wathi uSibongile ewe kunjalo tata yiloo mali. Wabe sesithi ke utata hayi ucela uxolo khange ayiqonde yena yonke le nto umamele nje into ethethwayo waqonda into yoba ke uzombuza. So uye wacela uxolo ke waphakama kuSibongile wahaga utatakhe kodwa ukuzisola kuSibongile kugcwele ubuso bendithi ke mna uzoyithetha nyani kodwa ke akathethanga nto uSibongile uye wathula. Uthe ke uvuma kule nto yoba ke engumntu oziqhenyayo ke nguSibongile ngezinto azenzayo yonke loo nto yokufunda noba ngumntana wokuqala ubheka iyunivesithi uzawuxhela kwenziwe umcimbi apha ekhayeni wokuba abulele abacele futhi abantu abaphantsi babe nayo kwindawo akuyo esikolweni. Wathi ke uSibongile hayi tata asikho isidingo saloo nto ngoba kubebhizi ke uSibongile sepakisha ke ezohamba. Watata ke hayi asikho isidingo watata ke hayi ndizowenza. Bethe besathetha ke bese kufika uDeliwe besuka etawuni. Wabe semxelela ke uvuma into yoba ndithetha noSibongile apha njengoba ufika ngento yoba ndifuna ukwenza umcimbi senzele umcimbi abantu abaphantsi sibulele sibacele umntana bamthini. Yho Deliwe wabe sesithi hayi bo kutheni ngoku sewuthetha izinto noSibongile ngubani kanti umama walo mzi ndim okanye nguSibongile. Wabe sithi lo tata hayi ayikho ngolu hlobo uyibeka ngayo nawe soyithethisa ngongathi bubuntwana ke ngoyonke le nto. Bese lo mama hayi ubuntwana bobu benzayo bokuthetha izinto noSibongile ndikhona ngoba ke umcimbi uzowenza ngantoni wona. Yonke imali ekhoyo efuneka sitye ngayo uzoyithatha uyithi fuku uSibongile apha endlini thina sishiyeke silamba ube usenzela yonke into uSibongile. Hayi wadla tata hayi uyathanda awuthandi mna umcimbi ndizowenza. Waphakama wamshiya apho ehleli noSibongile. Ube kukho nosangweni ke usangweni uye waphuma wabashiya bodwa washiyeka uDeliwe esithi yayibona into oyenzileyo etsho kuSibongile. Watsho ethi akho mcimbi uzokwenziwa ke Sibongile apho isenzelwa futhi ubuxoki ngoba akho nto singayaziyo. Wathi uSibongile xa ethi ma because kaloku befuna umchazela into yoba uyayazi nje uba nguwe ndifake kule nto. Wathi laa mama ungakulinga undibize ngoma. Yho uSibongile ukuphoxeka wahlala phantsi ke eyinto nje edala eneenyembezi nje ityhengezelisa amehlo. Wahlala phantsi engazi noba makathini because uDeliwe uthe akasengomama wakhe. Loo nto imkhumbuza into yoba kaloku wakho umama wabhubha wena. Ngenene ke umcimbi awenziwanga kodwa ke uthe uSibongile sephethe iibhegzi zakhe wathi gqi utatakhe sithi hayi ke awuzukwazi uhamba singathethanga nabantu abadala. Sibaxelele into yoba bakugade kule ndlela uya kuyo esikolweni eThekwini babe nawe. Waba ngathi uSibongile hayi tata asikho isidingo saloo nto kulate iteksi izawundishiya. Wathi tata ke nimama mbambo hlala phantsi senze umcimbi sizawuthetha nabantu abadala ke. Wathi ke akho nto izokwenziwa bazoya kuronta bayotshisa impepho bathethe ke bamcelele indlela. Hayi ke bengenatshoyisi ke ngoku uSibongile and tata kuthi kaloku ndandingekho mna ndandisesibhedlele ngoku uya wena wawusiya eyunivesithi. So ke baye banyanzelele mama baye kuronta ke wafika wamcelela ke babiza ithutha zonke iziduko zakowabo ke utata uvume ezitshona ibungubani. Wabe seqhumisa ke ngoku impepho uSibongile oko ebonakala enewari enestress because uyayazi uba yonke le nto yenziwa apha bubuxoki noba ibobuxoki inyani kutata ke but yena kaloku akayi esikolweni uya emsebenzini kitchen but ulo tata akazi. Onelungelo lokuthi mama ke kuDeliwe uvele phi uhlenyuka apha esitratweni uphuma ngefestile kwaNtombela uleqa uZakes lo uDeliwe afuna atshate naye kanti yena umntana uthanda unyana kaNtombela. Umshiyele lapho ke mfana waphuma efestile ehamba enqamle emizini yabantu egijimela into bayofika kowabo. Ufike kowabo wathatha igawuni ecingweni wanxiba waphinda wagijima ubheka emotweni sefika seyinto ezikhohlelisa apho umfana ke uthe hayi ucela bahambe uthenga iyeza. Wabe sithi omnye hayi akho sidingo soba siyolithenga. Bathe kusenjalo besethetha ngelo yeza yangena ikhola ndithi uvukile unyana kaNtombela.
Xa ejonga ke kuVeliphi endlini wafowuna kumfana, xa efowunayo uVeliphi wayibamba wazenza into engathi ayiva. Uthe ke umfana ke no, asisayi kwakuloo nto yokuthenga iyeza, into endiyifunayo kuwe kukuba undixelele uba ngubani lo befowuna apha, kungenjalo undinike loo fowuni ndizojonga lo mntu ubekufonela uba ngubani na. And ke uvele wathi xa kwa imoto ke umfana, asazi ke uba izawuphelela phi into kaVeliphi noZakes. Ukhona upart 2, enkosi. Cela siqhubeke, subscribe, silike, singakhomenta futhi. Bye.